Кӑҫалхи ҫу уйӑхӗнче ҫӗршыв ертӳҫи Владимир Путин пулас 6 ҫуллӑхра тумалли ӗҫсене палӑртакан хушу кӑларнӑччӗ. Тӑхӑр тӗрлӗ тӗллеве пурнӑҫа кӗртмелли ӑслайсенчен пӗри ку е вӑл хыпара ӗлӗкхи аналог текен майпа мар, ҫӗнӗлле цифра меслечӗпе халӑх патне илсе ҫитересси. Тӗслӗхрен, чирленине ҫирӗплетекен хутсене халӗ электронлисемпе улӑштарнӑ. Патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ курмалли портал та паянхи кун таппинче юлманнине ӗнентерет. Информаци уҫлӑхне Чӑваш Ен еплерех утса кӗни ҫинчен IT-Link хамӑр чӗлхене куҫарас пулсан хыпарлав мелӗсен ҫыхӑнӑвӗ ятпа иртнӗ форумра калаҫрӗҫ. Патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ курмалли порталпа паянхи куна Чӑваш Енри халӑхӑн 64 проценчӗ усӑ курать. Ача-пӑча валли уйӑхсерен уйӑракан укҫапа е пулӑшу илме черете тӑнӑ ҫамрӑк ҫемьесене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерес тесен ҫапла тума ирӗк паракан чӑнлӑхсене ытларах та ытларах электронлӑ майпа йышӑнакан пулчӗҫ. Вӑхӑта йӳнеҫтерме, хутсен ҫаврӑнӑшне кӗскетме пулӑшакан меслете аталантаракансем ҫӗршывра чылай. Чикӗ леш енче шутласа кӑларнӑ программӑсенчен пахалӑхӗпе те, ансатлӑхӗпе те кая маррисене пирӗн патрах калӑплама пулать. Ку вара хӑрушсӑрлӑх тыткӑчи. Ҫавӑн пекех ҫӗршыври усламҫӑсем валли хальччен пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗмен ҫеҫен хир.